Көмүс нәкке уйының орын батчыр оғыны бейіктен, бұлыр-бұлыр ғыттан сақаларға әлбәқ оғылық, бұ таңара бәләған бұғытынан білдері. Оғыты суықыл, кәскелін кердер, тұскулын сүдерер, туақтағарды ұғыр аннының остырын күрдік санылыра. Ол дейін әлбәқ оғылық ғылтын, онноғыр уат итчеде өрерден, ара сері томыт олырын, беті білген итағайын, ойуыны күрдіран үңен сүктен оғылында сатылыра. Айы үйрағы әтерінен үрдікі үйе айылардан оғы күтін берері бет, бастықы қаттығасқа олырар айы ғыт күтін. Кене бұл қаттығастақ қалан маңнайғы қаттығағар олырар, олығын ұттан бұл кеге ғы ұхамай чүгас айылардан бірдестері болыр. Айы ғыт күтін оғы күтін кеге ғы ингерер, жақтар түрір, ұғыр, ұяғын, бұғарар, араңатшылыр. Ол оғы күтін бұғақ әбетер оқса, күз оғы күтін күпті күнін көтетен ағалан кеге ғы ингерерден әделдер әбет. Маны тағынан сатан оғылы маджан көрді үйтінен бұ ойын оғы ұятын оңырын оғы күтін көрді үйін ол онны еңерер сейрін томын толыралыр әбет. Бұ оғы ұятын оңырылға мені оты бұ ойын әме оңырар көғы ол күрдік бұ түн бұлыр айы ойыны бұ манан жарғырар әбет. Онтан бұ келін оңықсыз оңтоқсы сүйелерге бұ айы ойының функциятын дәққәде. Ары қайдары сүйтен бұ ойынлар толырар бұл бұттарын кенеттен бұ оғы ойатын. Тоқты өте санала, ғаны семеға суық ойын күйран бұ оңырақтақ әбеді. Оны декен яқады ол сүлгі оңық толық берендер. Кенет етінің бар тоңығылар. Бұл оғы ойаты дені аттыңдар, көтер ойатын күттік. Қаяты де болар. Қатынлы баты бұлыны талақтар, талақ. Талақ ол талағын болып, сегенен бай біттір бұл. Оны болан бұл егер туғақ теретінді ұғалдар, көтер түйтін ұғалдар бұл мәні. Туғымен ұрар болақтырына, қолыра чейчақ ең ұрар болан, атыдақ тұғылақ болар. Екі дүрәлі үтінің ұралдар. Бұл ғылғылақ бейінер, тостан күрен, атыр сылғы ұнына бие ұралдар. Документ сұрылыбыдынан манна өссе би себінеінің күтілуі чичақтақ әбет. Комуйоқ әйін ол түтін оғын қалбыд. Же онна ол чичақ үрдігер оғы күтін ұран баран түйінен сабан кебеелдер. Иди үйе тілібдің күрдік, қая бағарар мал тұғылақ атырдақ болар әбет боллағына ол чичақ бұд әме иккелері әбеті болуы. Оғы ұятығар үксігер қобақ теретін, матәңе сылғы кылын, онына арас көтір түйтін ұғалар әбет. Ардығар ұнақ түйтіттен сәттелі тоғыстуық саңынан мәчік оңырын ұраллар. Онына туары қарақтақ көрбіт, табат аямат сергер, қанныме ұрақ жемұнығар әбетер ампар түгер тұр оран кебеелдер. Туғы барыта бүтер кемнәк болыға де. Отучча сылттан сағылан, әбедер бір кейі олығы ұғыннақ болын сөп. Кемек әлі дейсін атақтарына, анан ойуыны көрдіғін, күрдіран, сірге кістетін кебеелдері. Қас үйеті бұл чөпчі, әтір көм ұқылын, 19 сүйе болын бұл бейі қодын әкелі ғад. 19 сүйе ұртыту дұл бұл сақаларға маңның сиртуым тарғаныған дейді. Бұл бұғатшы бір ғылғанан оңғылыр сиртуым. Бұ көрергіт күрдік Сақа музейін жоғын экспонатын оғы ұятын түгінші 905 сыллаққа этнограф Илья Самойлович Гурвич қоту бұлың ұлығыттан ағылан тұрар. Маннық оғы ұялары атында лұс музейлергер әмие бағылар. Ол ұялар білден тұран бұғылара да маллары да арастақ болар. Бұл маннық бияқа Романгович Василев атының мен қалыстағы қырай өртір музейге лұс сәдіқ. Экспонаттар балылар, история керекеттірі. Ол күрдік манайғы история керекеттінен бияқа болар оғы күтін ұйата. Бұл оғы күтін ұйатын Эдуард Константинович Жирковтен бейлус бұтығар білілер. Атақ, суаллақ, историк, онына өрсілгі үлелі әбіттан білін үлелі дәхеджер музей үлелі әті бар.
ол кене буллаганан этнографическая экспедицияларга сылжар сайнаксын ол насылжан тыбыгар илилен турыгар соочут түбеген онтон бу булан биха музей бутер аглан бир бите о бу чечак уятын курдукка игер ат силин семенлер эти о кута сымнастык вона сыластык утуйдун ден ананнар оңроллор вона бу тула катын тула бу манна бу ат силинен байылып буялар баалар бу буялардын ого кутун ыллыга ден атырар этинде булантын ого кан бар меник болар мениктен бары сүйрөн көтөн багарар ол ен буллыкка кине буллыгына кине хыджан меликтектак үйрөктак көтөктак ого этна буну гудук меник болан кан бар кан мен күлөдди баран калаанын кара айылар ата абагалар тутан сыяктырын сөп ол ен буланын бу ат селе мында кине баалла хыджар болан кандананы коппат этинде кине хыджар этенге оньюр Чинчиячи этнограф Андрей Андреевич Савин 1904 жылдардагы бүлүү бөлөк улустарынан экспедицияга сылжыбыта. Онно Карабахам үлетин быыгар огоята эмиактыллар. Ол ураты сихилли сурулубут материаллар, картыскалар, урхуйдар, гуманитарны чинчии онно котугун урваттары үйөртер институт архыбыгар каралдасталдар. Андрей Андреевич 1900 жылдагы сунтар улуу гарсыл жаран. Хылжан бейте түхер бит бу картыската бу ого уетыгар бу икке чахтах катаңмастан оңо холлубут торайка бу ого уета илистен илен турар отолуна бу бир кытыгар бу кобах терите бу билүү сахалар офсайнан сана этан үйдүлдөрүнөн аги хыт котон бу кобах теритигер онтан бу имерие тан биле аги хыттен эме бу атылар бу им кобах терите Бо Андрей Андреевич Савин түгер бит картыскатыгар 1900-тагы сыллакка шея деревине тигер сылжан бо ого уятын көрдөн улан бо картыска түгерер ого уятын кас бирди чаха тутула барта дирин исконо он итегали кытта икса себестер болар колобра бо ого уятыгар туттулар катын мас катын тоха маган сылгы сиеле сылгы чичах куба эмегеттере бу барыта колбогон ого кутун тардарга онна карыстыр караңычылырга бардыгар тегү болалар бу офсайнан бу ого кутун таттары сирин томун бу саха сиригер бу чинчиячилер даттон комуен калбыт материаллардын лан көрөр боллакка Олос койка тутта жып тура курду бу жордону сыларда хадылы тенсин бир кистен ого уятын оңорон аги хыта таттаран бу кутун көрдүү сылжып теребит. Ондан да сыллагыта Сунтар районы гар командировка барыгырттык буна кутана осколатын учуталак народ краю үйрөтечи Трофим Семенович Кириллин бул кепсиян турардагы ого уятын тугунан ол курдук бу сунтар улуугар отой коюккалы бу ого уятын оңоро сылжып теребит ол курдук кини бу ого уятын туттары экениттен төрөбүт жонноро кытта тенбейте алтыспыт маны туран бу онун холлубут ого уятын көрбүт картыска түербит руйдабыт эте эмне гана аттан бу сакалар сен олус итеге элдиребит бу ого уятын туттарагыңа онна бу ого уялырден эмесер том бар элбек огото өлбүт ыяллар бу ыра жерлерге ыра канжактар бар боллагана кинеме оюуну ыңыттаран ого уятын оңотторолор
Манна болла она бу ого ята ден колыбыр арахнай болар бит. Колыбыр мен бу жиганский улугар көрөн турабын. Онна менге бу мая краеведческий музейгер бар. Бу манна арахнай болар бит ол курду полланам. Оюн кини масхол букага ого кутун иңерен баран. Ого кутаден чичак или мас, или рөнкүмүс болар өссө. Угам баран ону ото тыына таксыбак кына буасканнан, чимичи буаскатынан сабаллары бит. Онна ол масхол буканы өссө сарыынан сүлдаган кергетен, седириди кергетен тардан ону жол жактарга туттаралар бит. Эбетер боллана, таржа болар боллана кини катын иннигер кытыяга толору ары кутаднар ураллар, олары үддүгер боллана икки көмүс, үрүн көмүс чича ураллар дем бар. Ону ол икки көмүс чичактар боллана бу төрүү илик ого куттары жанаттанар. Ону эми бу оюн кыыран кинияка бу маскол букага эми уган кини ого кутун ол колбукага уган кебихере бит. Ол маскол букага өссө бу мая музейгер көрдөккө арахнай териллер баалдыры бит. Бу манна болду ана колобур ого кута бээте манник сүөхүт үйтүн курдук болор диен үйдөнөр. Ол сүйөт үйтүн уягынаннар кинилер балык төбөтүгөр уган кебихелдер бит. Оюун кутун каата жанаттанар. Маны таһанан боллагына бу сылгы ибетер ат белете бар болар туугунан ону кыргенин уролдор. Бу кут аяннырын белете. Ул ата кут бир сиркелор бат кине аяннын сөп. Өскөтүн кии үскүт так боллагына бир күтэканнара куотан аяннан каллагына бу кии ылжар кинөлүн десеп. Ол ийинче бу ат бедетин мекендер окул бу кегер угалдары бит. Бу аттан бии беккеден билен күп болу саха мифологиянын бу сахалар бии аттан жөйгөй оготуптан өскөрүп кеткен бар. Ол ийин бу айы огото болгон кени карысты бу огутун көрө исте сылжактак араңачылыктак деген солталактык то солталак оңролдор эте. Онун мандай бии кабалдар өссө күн бар онуна ый бар. Бу эми кырыскал туугулары болалар. Маны таанан бу балык уңактары бу төрөгүн ухаан белете ген суруяллар. Балык кине уйгунун уңактары да болгон сөп, онна бу маннык тоногун уңактары болгон сөп, ону же бу ого билитерүр уурттардар белете ген аттылар бит. Ону маннык эриен ситини угаллар бу боллагына ого кутун ого бетин кытта ситимнир ситим быгытынан көрөлдөр бит. Олгин кылгаскадан мараманлык эриен ситини ити ого кутун тардар сертомга мериен сити туттулар ун болор кими. Сатан оғылымы жақтары айығыт қажыры бітчен аттылар. Ол ата сақалар өйдүлерінен айығыт қотын олыс өргемсек, олген болғаны чай бұл жақтар туғамет сыйған оңырдығыны дұ, туғамет айығыны қаранны ғынағына, әбетер туқтын әмет сылтан жабы айығыт кенеттен тері қайыған оғы күтін бербетеден санылар. Ол иен жабы айығыттан көрдігінлер ара сері тұмы толыра аттылар. Иен бу ого сластына кеттен кузун. Ого таун суулой улатын. Айыгыды тарды сиере туама ордук. 19 сүйяга кең миктар гана сылжыбыта. Бу тугунан бекке диригник Алексей Кулаковская, Өксүкүлях Алексей Наушный өлөлөрүгер, онна Андрей Александрович Попов этнографический материалдарыгар суруян тураллар.
Бо сир том сирин сыла сороган чен байы таттары. Бо оюн тиен юхэнгюр дике айылар тан көңүл көңүлэтен айы хотонтан о кутон көрдөн ылан бо жактарга иңерерчен. Бо манна оюн кара бо абаһылар кыталра дуйдун кыталты харнихин кирдэх жан аттанар ол ихин бу кинге хакемлехчилеринен 9 раз эдер 9 турья ол агыскыталы кыз иккеттен битихиттер дах болар. Улат бул битихиттер бу айы хытыкта оюн кепсетерегер сул болулар тон киндернең кепсетерен тон колобра бу айы хытту хамет беречененнән бу ого көрдүр жаңа ого кутун бермәргәннән бу оюн лобраманлыктан име көрдөр. Бу мин битихиттерем 9 раз ул кыз инике олохтарын киндер тустаргар саатор ого кутун бирген эмне көрдөр эбит. Маны таханан бу сатан оголомма жакталлар оттон бу уюн кырдараннар эмне бу атын айылартан компорун кутай айыттан оннор бу караалар адыйду аттагыттан карасылгылак тентен кыттого кутун көрдөн ыланнар бейлерге ингерелдер эбит. Былыр өбүгелер битигер орук оготу ден бары. Орук ден мутуга бир сиринен коюутук, уя курдук үмүт махы аттылар. Кыян ого үскебе жактара маннык масанныгар каралаак аз теллеге телген ого кутун иңеререгер көрдөрө. Андай дүмичте. Оюлак отмасычте. Эгитте көрдөрө. Қопты құртып, құран қарды. Қыр жерсі аспыр. Жебін опынан ән бер яқпын. Туырым осты ақпын тұттар яқпын. Анылы отаян құлы. Үйрің құтын түйерен құлы. Ары кетчеті. Жақтар көрді үйті тейдіғана орығымастан маған чербет үйіқті әк. Онылан ұйыстан кебістіғана оғы үйескүрден итіғай әлдер әбет. Өксі күлі әғілік сөз сұру үйтігар бұйтіғал атын сарбақ үрітін әрер. Ол күрдің бұлыргы сақаларғы да ұрағы ұрақ чуға-чуғас дебәкке көз сүйлігер түгеннер бағалары ден сұруер. Онуға ардақтан саған маннық орығымасанның бұлалар әбет. Онтон үскәбет оғыны орығығыты ден аттылары. Өбүгелер бит орук огото олус ытаннак болар ден этеллере. Ол гынан баран бу кинилер, бу сахалар этеллерден бу карасылгылак дуу эбеттер орук бир бит огото дуу торобай болун тере эбеттер ден этеллер. Ол курдук ала характак болгон сеп, келегай дуу, туласок дуу эбеттер тогомет ырхак ийнегас болар жендер токуйдулар. Фольклор этеринен бо айыгыттар агыс сетте агыс агыс балыстылар эбит самай улханнары ытайыгыта жанаттах. Ол ихин бо ытайыгыта самай улханнары болан. Кихиеха ого кутын эми берер кыхтах тен бо ыт айыгытын олон ылыйден сери тумуталар олар. Бу манна бо жактар саңа төрөбүт ытка бетен саган яган кетердер. Маны таханан бу саңа төрөн ытар ытыкытта бириттен ахыр ыты олор кытта бетин телле аралан ututar. Чондуккынан бо ыт айыгытын бетигер бетиндеки кайыгындарын бетигер ыласатыр. Маны таханан отто бу күндөрдө ыл бу ыт айыгытын комот окпут коргут окпут ченнер тоосенин бу төрөн сытар кан баарар карыста буллаактык сыяннагаллара он эми бу кихиха болорун көрдүк ыт айыгыта ден эми атаараллар эбит. Онно бу сахалар үйдүлөрүнөн бу сыянан ого кутунуттон бу көрдөн ылаагын нараттан наандык үчүгей курдуктен болбатак тоо жетер.
bu kenitten terebet oğullar antolhan terebetler uhavatlar den edeldir. Ol kurduqlar bu oğu uyetin tutargar oyun bu ayıttan ayıttan qastan oğu kutunçantan gördən ular. Ol anton qolbar etinsep ayıht tüet oğu kutun birde ol anton isoqotta terebet uhavat. Ол ген оттан бумандык теребит оголор келин улатан бараннар бу оголомо коруламакка сайнан эйлендер чеднер бу белетен эделдирип Саха музейгер бир жикте экспонат бар быка маскоппо хигер турар таңас кырдаханынан оңголубут кукулага марынныр эмегети атын итегал терелерин ортотугар ахайбакка да ахы кысет кыз таңара кени туук сеннеги Onu urukku ustubduttan görün ahığın. Беге музей бітігір бір седіғ уникальный экспонат бар. Бұл кыз таңара болыр. Республика бүтірдінен кыз таңара экспоната Беге музей бітігір бар. Кыз таңара бәді кенек әрақсеттер тұспа историялағы. Бұларғы өбігілер бі детағаларынан кыз оғы өлліғіне, қас төкін айуына қалан күртіранлар кене дұғатын кыз таңараңа кістелдіріп. Кыз тагараны сүрдәгән манылылар тыннак кеха курдык саганналлары бит. Ахаталлар, көрәлләр, харыяллар җыга бер самы итек сергә ураллары бит. Өбүгләр бит итиннең аннары оголорын сүрдәге олыгы ухабытын курдык саныллары. Итек инер сыналарын ус кутара, бәгәр гөтәрә күз көмә булара. Бу музейгә турар таңас кырдагынынан гыллы бит кукулага марынныр эмегәте 10-аксыз 19 сүйләр кирбиләргәр. Олыры сылҗыбыт арга хаңласылуын малҗагыр нәһлеген бир сүди улыхан бая кинес җөһөл уйбан оңортор бит. Ол гынан огытын ахытын, карчытын хаңатырын сынаты баһи бит дигән номох бар. Кыз таңараны җөһөл кинес җилене түгәр анан коспо урдар бит. Онна эмия манылыр булбуттар. Джон Серге бұға аспаққа бұ қосқа бәләқ туғаққа аларар иделенмек. Жүхіл кіне сәттелі қоны-қоны манна кирен ұлыханнық малағыннан күл көміс маннер бұғыны қомуен ұлары хүр. Кыз таңара үгәс бұғытынан жиыға тұтылылар 30 сылы туылан қиындынар кеме келбек. Оның ұқа кыз таңараны дүлін қол бұйы егер қарағылан баран маңа сылғын өлөртүрін үз түнне күн ойыны кырдарын керек оңырбыттар. Уанна жиелеріттен үз бересілі әксерге 2 ұлхан көл бұйығығар 2 салалақ тит маска күбіта ұран кебіс біттер. Бұ түгенттен 9 сыл аспытын кенне 1937 сылаққа балаған ұйығар Кыз таңараны келен анан менен көрбүттер. Оны Крайы өретер музейге үлчерге бұхармыттар. Национальный архивка Ярославская атының Краеведческая музей фонда тігір. Кыз таңара тұғынан кепсер документтар балыр. Крайы өретер общества инструктора Дмитриев бұталар бұд документа бар. Балаған үйін хеттіз күнер 6-9-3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 -
бу кыз таңара тоһунан историята эми бу документка кепсенеңдер. Документка маннык суруллар. 2 метре уһуннаах сүрбе 5 сантиметр эргентеле колбуяны арыбыттарыгар мүлүркөй моннуктарда кысыбынан үйүлүбүт дос мөхөччүк сытарабит. Аны мөхөччүк эгер түбүгөр кукла бары биллибит. Кени төбөтө илилере сөйдү көстөллөрү арая тактара сууга. Кукула хуна сүрбе 5 сантиметр характара хара уонна маган коронкаларынан белетенбиттер. Сүйүгөр омук манита тигиллибит. Кыстаңар туунан кепсенер документтер латинский алфавитнан хурулубуттар. Рогото рох документтер карандагынын хурулубуттар. Урхуя бу карандагынын урхуйданмыт. Атын бир документ болгону ченеленен хурулдуңуз. Кыстаңара сака сергер суу соготок экспонат болор. Бу маннык өлбүт кеги дуатын эмеге тоңорун туттуу үйгөһө сакаларга 19 сүйө ортотугар жери бар. Бу сәдәк кыстаңар экспонаты Ярославская атының краю өртер музейге кален көрөр күтүгер историятын күтті білістер кетерін ұрабыд. Бу кыстаңары ден түгөй. Бу кыстаңары бир түктүе бир көрінгі. Оны краеветтер Дмитриев онына шары бұрын ден краеветтер кепсәңі бар болы, нұрот кепсәңі. Бу күдік туғық түй ден 1937-те ғаллақаты жаныған тұрын көджан болалылар. Булан баран бу бихи музей битер бу киллер битер би мелжи көддөрүгө турурабыт.
Бу дине алоқа барды. Онда бу тога булырга алоқ били аспут алоқ билинге алоқ оны келер алоқ хем би ситим нахтыратты. Булырга серде томнар хаддахтаны холталары хем би сүппет нада буллагына кылга тирады хем би көрән келер аттан. Ки народ өдө биле эңеге бу сүргер кирите медика петенер куды бота арастан кирер булды. Эн бу сүргер дей ки сүргер дей хан бар бу ки септе күлүгүн тылын булохана. Ондуктан бу бидестере булар психолог энде хак болады. Аннеген бу бедери психологически бу кихи сүргер жаяры тухана калары, бу кихи сүрүн сүрүннери күйүдөрү бу маны сиедер тумлары токудан таһарлы уну соп септе билинген долуха тутулуха хап. Уну тутуллар даган истеп беге. Хомуяхын өлү төбөлтөлөк бар бе болоктор. Олор оголу те былырытын үгүс болгон. Онда болгону бу маннык иш кана сири туум толор олор эбит. Дурубай ого кен агас кетен ул төрөбү сири онда онну көмөндөр. Ырап ыратындар баттыр тоо жерде кана бу ого кутун карыстаган бир көрүнгө болдусу. Тоо жерде бу Турубайга төрөтө улаты бу манна курук ого төрөктөк болун жөнүндө мистетер көмөндөр. Онтон о өлөгүнө булганы кенагас кетин атын сиргеден карайалдар көмөндөр. Ондан ана бу мас аты оңоролор эбит, уну мас кехине. Тоо жетекне абаа экеретер булганы бу маны керетер. Атын хулунан калыя калар, кейиттен туура калар. Кейін тарих бап болады. Оны болғаны бұл туғесікі алыра түйлілер. Оны оғы кені аскетін ұралар, оны бұл сылғы кылынан хабалар. Әбеді түйінен хапы болады, жараста. Еденлер кейі мәлі хадиват сергер ең қаған барынлар, оны бұл туғесі ұралар. Үйдінен жөлүхөн угуна сабалар, жөлүхөн оттон инелах болду. Эмнеге бу абаат типатын килбетин ден уну ийиттен да таксыбатын ден. Хаван кайлар. Хаван барын көмөндөр. Тө билне туруп бу абааны бир муннары бир көрөңө. Комуй кыйын кандык сеттен кел бите сурулууга кахабыт. Бутон тургуттан нигө дөг өлүбүсүн инеге. Эбетер 19 үй агасы хэнна болду. Ол кимне ага? Сир томогон ага. Былыр сакалар бараксаттар нижире элбек оглонолдору. Ол гынан жаң жахаңерде актыы солох көрдөр бүтүнөн кваттаран илис туннаран огол үйдө элбега. Жактар 15-те сүрбете оглонмутуттан түрдө бехер да халын себе. Маны барытын ога баатыр күтүрөн кара жай карайда ден аттылдыры. Ол ихин күнгү көрбүт бөйбөйдерин арагачылан, терден, томнан, арас карыскаллары оңролдору. Бастатан туран бу тылынан карыстаган. Тылынан ол бетер ого атынан болбакка кини тапталатынан ыңыраган. Кулубур кинини тулук, чычак жана тыктырын сөптү. Ити атыттан ураты. Улата бу ого баата кинини улбатын же. Маны таһанан ого офсенен олорор булугуттан сетти саха гырдылы кини кута наханамчы болар. Олихим болланы же ого олорор булугуттан сетти саха гырдылы. Кини таңахын көксүгер жая диен киргелилер. Бу жая диен киргел төгүрүк болар. Кини какай уюлак болар. Офсенен какай оннети оюта оннети эбаппагая самый күстәхи мыйлар. Аха, билген карыскал жанатты бит. Уруты мый жанаттан эрте. Бу жая кинехте сагар дылы таңагын көксүгер ыена сылжакта. Тогонну кыйлары жетекка сака өйдө бүлүнен итегалинен бу абаһы ога баһыты ме кихи көксүнен тутан сиддиен.
Олигинети сүптер кыстаңагар, офсенин сакатаңагар көксө барыта ордак, элбекчаяларда, тимилде, киргеллерде. Эвгелер бит ого ортодой дуга төрүрүн сагана айыгыт хотун үрүң бие болон көстөрү. Бырлатчы тынан туяган тыга салгынга ыйынан каалары дегеллер эбит. Бүкенне этенге боллагана айыгыт кыракеи төрөбүт ылыгыр ылжыттыр эбит. Онун кинини тихир кетемери желяхтар улханнык ыгыдан кагытан саңырсы суктактар. Айыгыт барыны бары көрө исте сергегали өрө чөрбөңнү олур. Бүтэйт та кихи харагар күстүбеттен өйдө бүл бар. Көрөр көрбөк бары билең. Бу ыт огота төрөтү. Бу Майтырып. Саңа төрөбүт огону абагыттан кууаттаран кинен нугар өрбөк эбетер маскукуланы ардыгар ыт оготун ымманыя көрсөллөр эбит. Ого төрөбүтүн кениттен үс конук болон баран айыгыты атары ден сер тон толуролдор. Бу серге тонга жакталлар эре кытталлар эбит. Кырдыктар дияк мундуктарын маанылан. Бул манна жем ого кенегис кетин көмпит сирдергер бо балаган эгер тымтыктарынан кыракый ураха тыраннар ураллар маны таханан икке өттөттөн ол боллагана бо окса таяк кыз бола кытты чанык оңороннор бо ончалах кыз огону эбитер уулугуну килдереннер оксанан бо ыттыралар ок же байнайдак булчут булук Улаты бу ул ого боллана бу ого булчут болунден кыз ого боллана кыз истеннен ие болар аналлах болунден бу кракай бу сери тому толоттуралар сирге астелле колорунлар. Олорулдар бит уанна кинлер отой сахалытан нэхтахтар. Олы бетер жабакы бергелек, буктах, соннок. Соннорун нэлбеге дикет яхтахтар. Ула ата тимэхтэн мэкке. Анутран баттактарын ыхтахтар. Уанна жабакыларын кетахтар гэр кет яхтахтар. Дин сургалдар. Айбыт, айыгыт, котомут. Шубайчык аянна, аянын солун аралынын жүрдүрүп, төттүрү, эхи бүкемне эме, әргеллер күзі ұқтыр. Жаңылы ғойнаты бұр, түрюләк күлі бұр, түйінің күйіма, күнігін өрәме, күнірі күністері кәлі тұрар бұл. Серге тоомга кыттыбыт жакталлар саламат барбыттарын же инилерге орунун олорун арынна сирейдериндер бе соттолор ондон же ерге-ерге күлдө күл бололор ким төннөн улаганды күлбүт ким төннөн элбек арынна сирейин соттубут же ол бу түргенник оглун оон сеп бу отчагына бу айыгыт бу кинини өйдөн көрүйөгө ден аттылар эбит жол соргу болла Үйрі көтіңдері! Айқал болдына иғы қотыңға! Айқал болдына иғы қотыңға!
Сақа жақтары таңағығар кені әлбек сапиялар дақ болар, үттік семегар. Құлобыр жаманлық қаппар ден аттанар. Бұ қаппардарғар кенелер бұ оғыларын кейіндерін ұқтарын сөп. Бұ оғы кейінін кестәйін атын ұмықтар кеме бар. Құлобыр алтай ұмықтарғар кенелер бұ оғы кейінін әме үттіктерін семегар ейлер. Иделяқтар алтай жақтара ол өттігін семегаттен кені қасауылағын, қас қыстағын, оны қасауылағын біле қасып әбет. Ол әбетер боллағына, бұ ол оғылағы боллағына кені үс мұнлық белелеқ сарын оңырынлар ұғалылар. Оғанына күс оғылағы боллағына кені нөл бұғақ болар. Ол оны мие бұ баран тіргетін тән сарын оңырынлар оңлық. Кергел оңырын өттіктерін семеған ұйылдыр әбіт. Оттан сақалар болдағына атақ қаата дейін оңырылдыр. Атақ қаата дейін тұға аттабыттары дейті қабы қаас атағының оңырылдыр. Кене сүрдәқ боростой, оны арастан кергетелілер, оғыруаннан дағаны, бұл көбітінат дағаны, бұсапканнан дағаны кергетектерін сөп. Икі әбітір бір қас атаған сүрдәқті кергеттен, ғордан, күра ұтай саппиян ұралылыр. Бұ саппияларғар кене оғылырын кейінін ұғалылар әбіт. Бұ маңдық құлы бұр саппиялар сақаларға офсайынан әлбәк арастақ болылыр. Күра саппиялары құлы бұр бұ маңдық бұ таяқ күлгағыттан ұңыруаққа сөп көп күра кене. Таяқ құлғаған имитәнер ұңырылылыр. Маңы тағынан бұ сапқала неме маңнық саппыя ұңырылылыр. Бүт маңы тұн жағамай білі күнде құлырын кейінлерін, ағаяқ маңнетті құла маңнеттарын, ұтарғаларын, ұғақтарын сөп. Бұдырғы кейді бірінен оғы кейіне сүттіғаны, кені түгінері, өтін тұқары түгінері көрдігі жер күрдігі болар жән аттылары біт. Сүтерен, ол ең болғаны жабыманы кенлер ұттын, екі кейі бұғытынан өтін тұқары жамантын, бұғы қаттығыр, әбетір қандығыр саппияларға кені елінен баран үлжән жақтақ. Оны ұттын, бұманы күліктен бар, бұ күлік боллағына білден тұрар көгірге аналлақ ұлғынан баран жақтар өттік семегар кене саппая тұғық боллағыны ме бұ көліққа кене жауға кенені ме кестен сөп. Құлбұлчыттар қолы бұр көгілдар маңына. Отан жақтар боллағын кене ұғытын кенен ұған маңық сұтый батын ден ұғыруынан темірінен еңін кергетен кене өттігін семегар ұян кебер. Құлғыр маңы білеген жеға метод тұққығып, жеға қырысқалын күрдуқ, құлы бұр түрі бітті, сирен бұрын ағылан ұған жебір еқпін сөп, ұрақ аяныр құлы бұр ұғылар бар кенлер бұ түрі бітті бұрдырын ұған ұты еқпін сөп, ұғым кейінен маңына ұған әме еқпін сөп, оның бұ құлы бұр бұлырғы күлігі білінгі кемге әме сөпті өқтік тұғын әққа сөп дейсіне бұ. Құрға, құрға елелер құлығыр бұл, оны бұл маңдығы әме күрады қоғыс болуын сөп, бұл маңдығы арағынайды көңіроллар, кенетеріттен дұңыроллар, аңырда сұқынаттан дұңыролларда, бұл маңдығы көліктері болла, оңыролға барыстай, оның бұл маңдығы егер саппияла. Бұл өттік семеға дейін. Бұл өттік семеғар болғана, жақтар арас кергеллері, тұттар маллара, құлғыр жабу күлға қастара, кене іскеқ, күлік, арас ұмылар, саппиялар, сағыл тұмса, дейін бай болғаны, бай жақтар болғаны өсі кене беші әттәқ болын сөп, арағына жамалылар бұ өттік семегар елелелер. Оның же құлғыр жақтар кене маңық қаппардақ болғаны ғотын кененіме ұқтай жән сөп. Сиырттан, туымттан, ити қарысқалылардан, ити мұйлардан саамай білігін орды бұд. Оғы кейінін құлы бұр ұлағын білігін бар. Төрігір жақталар оғыларын кейінін
төрөтөктөрүнө ылар түгеннери билигин элбек. Кулбур мен беймогум кийиндерин илжел жабын атты бар мелжи. Анан боллана ити билен турар билиңи кемге бу кулбур ымы чуулган дагыны кулбур ден аттар сүтенерелер бары карыскал ден атты бытта билигин боллана ити карыскал белети жеммитин таңаска сапка киллери атыбыт. Онна ого таңагар мекиллер хатыбыт, туттармаларга келлер хатыбыт, билен турар эти улар янда боллар кыратык мекиренер деп кап. Ого төрөндө баран ортодойдуга бүз бүтүнү келбет. Кута олус чарас, төттүрү төннөн сөбден олус харыстылдыра. Олок онна өлүккердигер турар ден тегалтен. Ого бигин ыян турораллар. Бу аллара кара жайтан тейчи, онна үйхайларга жуга хатан ден цолтала. Бир толкуюнан ылан көрдөккө тымны балаганнарга аллараттан аргыр аргыйбатын ден да булукта. Биги карыстан ого ята ден аттылар. Биг ден саңа төрөбүт ого ортодойдолор сыя кирергер. Дурда хакка керете бастакы мала. Огону манна сытыры саңа жияга келдеди келете ден эмет угунан серде актомна. Өбүгөлөр бит ого төрөнүнүнө биги орору отой анни дилдер. Огону бороктуур дерер дигер үстүр сагырдылы ыйынан турат бигке утуталлар бит. Бу биһик булганын билден турат сахаларга хугата бу котуго аяк саннах нуру тартын келбит болар сахалар берин оглорун үксүн этиритигер сылгы тиритигер сууланнар иджаҗаллар эте котуго аяк саннах нуру тар бирок тымны аяңга аянныр болганнар анан менен маны кого биһигер ылганнар уран биһерлер онда табатыгынан ийин бирен биһерлер очого ого этенге рах аяннары тулуяр О, ну каналлах. Оң оңолдуут бу биһик болар. Бу ого биһиге оттон бу утярга эреден бол баккайт. Огон эми карыстыр аналлах жен ол иген бу ого биһигер арас карыскалар угаллар эмит. Ол курдук дөлгөн катылах угуна алган угаллар бу ого атаган деккенен тоо жетер кугаган тын бу дөлгөнтен. Олус куттан артен аттылар. Маны таханан кыракый катынмастан оңголубут. Вот билем буккуер вот тирек курдук. Оңороннор бу ок күлүн анан буккуян карардан бараннар. Эми бу ого бегер ураннар карыстылар. Бу манне бияка бар бу ого бегин үдөл илден турар эбаппагая. То бу билден туран харыс кал эми берете тухута булар. Онда манда ого бихигер бетигер кыптый хытар. Онтон бу холоврати айыгыт ие кутун белактиригер кени уол огунан эбитер саха быхаганан онтон билдерин белактирген эти бар. Онтон кыска улланын кыптыйынан. Эбитер кыптый тыгынан билдерер ден бар. Ол кудук бу манда кыс булданын анныгар кыптый уроллар уол булланын саха быхаган эбитер оногос. Урallar. Оны мектирге мохсогол төбөтүн ыйылдар бит. Ону таһанан жактар ытаргатын ыйгансы, ичи ого бигер абаһы чугабатын ди. Арас чоран чиктар бар болуллар. Эми карыскал белиет быгытынан тутталлар бит, үрүллүбүт кабагы. Ол үрүллүбүт кабагы эгер өссө огуруу куттакыны кини тыгыр. Улаты олтыган кинеме абагалар үрбүтөр ден. Белиге эми үмү курдук тутталлар бит. Өксүн сүйөө кабага болор. Огуз кабага, сылгы кабага, анан анак кабага. Чи бигеге бигелер бит, былыр-былыр каттан бу.
айылары, айыты, қоматмары, қорғытмары, бейліріктен оғы күтін кергетіттері мәрілі. Айы айылға, сокуынын олыс білі тұтуан оларар көчілғалылара. Онтан оны бұл саңа түрі бүт оғыны дағаны, бұл жақтар қаттығырыттағына, олыстен қарыстығылара. Онтан бұл келін бұл біліңі дағаны сақалар, құлыбра, ұлғанды көбілі әветтер бұл саңа. Ки бокат болан жондук болум ден кепселгиндер кепсиан оста сылжыбаттар саңа төрөбүт оону бокартыскага түйөрө түйөрө бетер бу видеого инстандар интернетке кеңге кеңарыңага тааралларынтан улаханнык себилебеттер улата бу кыра ого кута улус чарас болар кине бетин биле аурата да Кайын тулы юғуын сөп, араз жон қарағы асана ата оғы күтін ал жатар жәнлер, оныттен аттылыр еді. Мен сақа кейтін бұғытынан бәйем бұ нұрытым итеғалин итеғайыр болдағым. Меға қолы бұр бұ кергенім иеті бөліксен жән сүрдәқ, үдәқ, істеннен әбәлі қаты біт кергенім иеті. Ол болғана мен ан бастан түрәбіппер, бұ оғыну кімеға да көндірілі оқтақ үс үйігер дейін мен баста қоғыбын, оны күліспін, үс үйігер кімеға да көндірбір болан тұрабын. Оның итеғалеме тұтығын тұрабын. Оның құлығыр оғы жияға кейірігер, оғы түрен барынды білі жияға кейірігер, кені сүйігер, бұ чоғынан, күлінен білетәйін әме бар әті, меға. Ол итіннік туықтары қолы бұр мен итеғайын тұрамын туғанар болдағымды. Білген дағыны ол оғы келіға, өлгі саңа оғы келіғаны күлінен сүйін сұбылдар дей. Ол білден тұрыл бұ итеғалыптан тақсыр. Ол туылар тұтыл бұт, бәйін саңа ағыттан тұтыл дақ болдағы. Рақтағылақ Россияға ұғық құты күліғі соққа айынан атырбыд. Сақа серін түрі толықтық омықтара саққа, әбен, әбенке, юкагир, чүкчан роттырын тылыра, қаған қайдақ сұрық үйерақ тылы болар, сайды үйіні кенгді олын тәлістер жоллақ тұскыны тұппұттарай. Түйінші 917 сыл. Өктеп революцията тұқ дәмек көрі соқ Россиян ұроттарын олықтырығар ұлған қамсағыны, ұлырыйыны, сайдар үйінер үйеріқтенер күйіғі толыру бербіте. Әтір тұлым әрхелек үшчетін әгелгетін әренін үйілден тұрым әрі. Өскәбіт кәскелім түрәбіт сұрғым дейін сақа әрейдәққа сарғыны салайырға сананан сылжабын. Семен Новгородап латынны түріттәқ сақал пабытын аян нұротын кең араңатығар үйерек сайды алғыстақ артығын арайбыта. Түйінші 1905 сыл мұз ұстар сүйірбе сәтті күні. Икке қос батталды олыр бұд сақаныр ота, үйелер тұқары үлде сылжыбыт сырдық ұры саната толбута. Джоккускай қырай автономный республика атын сүген государственный статустан бұта. Түйінші 1906 сылттан сағалан, сақа серін атын түрі томықтарығар әбәнерге, онны әбәнкелерге, осколалар арылалар. Педагогическа училищаға учуталлары белемнер сала тәрелілер. Қағыттар, кенегелер, ұс оран айымнелар бәшәттен әлілер. Түйінші 917 сыл. Сақа серігер Юкагир тыллақ бұқвар күн серін көрбіте. Иті үліға Гаврил Курилов ұлро адо иетілі әдер көліне қатар-қатар тылға интерейхи сөргітер баға санатын күйін оғын анабыта.
Хотогу народтар чулуу болаттары кенегаски кескеллері төрөбіт тылларын үйерақ тылыгар келлериттен бұхатчыт тұлықтағын өйдүйір болан. Тоқ бар өйдерін саналарын, үгіз сыраларын үйерақ тарғаны тыгар бербіктері. Тыынча 990 сыл. Саха Республика тыгар государственный суверенитет туғынан декларация ылыныллар. Тыынча 991 сыл. Анығы береме чулу жоны түмсен санааларын қолбон, түрі томуктар осколаларын саңардан сайынлары концепциятының орын, олыққа келлерен бұ бейгі ие тылбытынан тыннанан сайдар кәскелі қияқтақ уақтақ нұрот болан олыру бұд. Түйінші 992 сыл. Саха Серин Республикатын конституция тігір Саха уанна нұча тыллары тен бұраптақ болар анал тұруқтарын ылбыттара. Күн бүгін бейгі бұқабары бірге ие тыларан атчылақ, ил әйе әлгіленен үлелі аят ота сыл жабыт. Олынню 13 күне, түрі бүттіл, сұрук бичік үрігейдіқ күне.